Ministériu Agrikultura halo lansamentu ba mákina kuda hare iha postu administrativu Hatudu, suku Leolima. Tersa ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, liuhusi programa SAPIP, halo lansamentu kuda hare iha munisípiu Ainaro, postu administrativu Hatudu, suku Leolima. Hafoin lansamentu, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hateten, ho mákina modernu ne'ebé bele redús kustu agrikultór sira, no mós bele fasilita agrikultór sira halai natar, hodi bele hasa'e liután produsaun iha rai-laran. Ohin ita mai ne'e, ida ita lansamentu kuda hare ho mákina modernu, ida seluk ita mai atu hatete ba ita-nia povu iha ne'e katak tratór maka ne'e, kuandu sira hakarak atu halo natar, tratór sira-ne'e sei ajuda. No mós atu mai atu dehan katak ko'alia ho povu iha ne'e para sira bele servisu reativa fali rai ne'ebé potensiál iha ne'e, iha munisípiu Ainaro, postu Hatudu. Tanba ita hatene katak Ainaro ne'e iha rai ladún boot ba área natar iha ne'e, iha Bonuk, depois iha Kasa. Mas ida-ne'e mak ita halo tiha konstrusaun irrigasaun di'ak ida, mas ita triste, tempu liubá ita mai haree buat ne'e sai du'ut mak moris iha laran, ai boboot, ne'e mak mai para atu ko'alia ho povu, para atu servisu hamutuk hodi funsiona fali área ne'e sai natar, hodi nune'e bele prodús hare ba, pelumenus iha postu Hatudu, depois ba iha munisípiu Ainaro. Autoridade lokál no benefisiáriu sira agradese ba nonu governu ninia polítika, tanba liuhusi programa SAPIP bele apoia ona mákina modernu sira, hodi bele fasilita sira-nia servisu. Lori povu suku Leolima nia naran, liuliu komunidade Raibere, hato'o agradese ba nonu governu, liuhusi Ministru Agrikultura nia polítika ida hodi aselera komunidade sira hodi hasa'e produsaun iha ita-nia rai-laran ne'e importante tebes. Tanba ne'e mak iha ne'e ami asesu, iha fulan kotuk ami asesu materiál modernu hanesan tratór, mákina ba kuda hare ninian, no ba kolleita ninian, ida fali tan. Ne'ebé, durante ne'e, señór ministru ohin mai haree kontente tanba fulan kotuk señór ministru mai ne'e haree ai-laran fuik. Tanba ne'e ha'u mai hamutuk ho estensionista sira, orienta komunidade sira, i viveirus, ohin ita-boot sira haree iha ne'ebá. I ohin Exelénsia Ministru mai fila fali iha, tanba Exelénsia Ministru promete katak iha fulan kotuk, promete dehan fulan Abríl, ha'u mai fali, i tenke fatin ne'e, tenke oin seluk ona. Tanba ne'e mak ami kumpre señór ministru ninia orientasaun ida-ne'e, i ami hamutuk ho funsionáriu, no estensionista munisípiu ninian, ami orienta duni, organiza duni komunidade ne'e, ohin señór ministru mai haree kontente, i agradese tebes ba komunidade iha área Raibere ida-ne'e. Nah, ami sente kontente tebes. Tanba dezde uluk, bainhira ita halo natar, ha'u dezde uluk sei ki'ik kedas, ha'u ba eskola mós mai natar ne'e, ha'u-nia apá halo natar ne'ebé. Hare ne'e ita bá kuda, ita be karik tiha saida, depois fokit ita kuda, ho liman de'it. Iha balu karik de'it. Maibé nia produsaun la hanesan. Maibé agora ne'e, ami sente kontente tanba SAPIP ho Ministériu Agrikultura, sira servisu hamutuk, fó ajuda ida ne'ebé iha valór tebetebes ba ami. Fó mákina kuda hare, fó mákina ko'a hare mós iha. Tratór hein tratór, baibain ne'e iha altu. Postu administrativu Hatudu, suku Leolima, iha natar hektares 200 liu, maibé daudaun ne'e agrikultór sira utiliza de'it hektares 15. Totál orsamentu ne'ebé Banku Mundiál apoiu ba governu liuhusi programa SAPIP ne'ebé implementa husi Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, hodi sosa mákina tipu tolu ne'e hamutuk 600.000. Antonino Sumalae, Adriano Verdial, GMN.